Mayong buntag mga kaidol. So karon mga kaidol, magluto may og manok mga kaidol. Mga unta mga kaidol, no? So kanitong manok mga kaidol mo siya gitunuan mo mga kaidol or gigataan kung sa Tagalog pa mga kaidol. So pili ka din mga kaidol katang pinaka basko nga mga unod mga kaidol. So akong tawag mga kaidol si Longhair mga kaidol. So ginasabuan na to ni mga idol kay pwede namihan mga kaidol, nagpulo akong laway mga kaidol. So mga kaidol, girahanan ako din mga kaidol. Mo pakals na ko din mga kaidol. So akong tawban mga kaidol, mili na po siya mga kaidol, gibirahan ko yung atay mga kaidol. So mga kaidol kay ano mga kaidol nilingkod na si Longhair mga kaidol, gusto na siya mo pakals mo siya mga kaidol ba. Gikan din sobra mga kaidol, gutom din siya mga kaidol. So kita siya ng pastada mga kaidol para makitaan bitaw siya mga kaidol. Hindi ako mga kaidol, birada ko din mga kaidol. Hambal ko din mga kaidol kay gutom na rin mga kaidol. Ihaw tong manok mga kaidol kay kansi sige tagpasaw mga kaidol niya. Di tatakaon sa tong manok mga kaidol sige baligya ato nang ihawon mga kaidol pagkaon ta mga kaidol. Diha nga ang dugo mga kaidol na ulahi mga kaidol kay nalimot kog lulod mga kaidol haon na pero ang dugo wali na butang. Pero ito mga kaidol. So karon mga kaidol ato nang kayon mga kaidol kay para mabugnaw mga kaidol para kabilo ta mga kaidol. Karon mga kaidol si Longhair mga kaidol kadungdok na diha mga kaidol kay gutom na kay. Karon mga kaidol kay ako pili mo grada mga kaidol. Kung mili ko dugo mga kaidol kay paborito ko mga kaidol. Ito nga sa ako mga kaidol kay basi mukaon si Longhair mga kaidol ba. Oh, come Kaya on. mga kaidol kay dili mo na si Longhair na mga kaidol kay adlok ni siya ng mga kaidol. So ako ni birada ng mga kaidol. Hingina ko din mga kaidol kay bisig ni patukan ta mga kaidol. Mga kaidol kay magtakbak ni si Longhair mga kaidol. So padayon rin mga kaidol, padayon rin kaon mga kaidol. Duhar rin mga kaidol usa ka manok mga kaidol. O duhar mi ana mga kaidol. Duhar mi ana. Pili mi ana mga kaidol. Napa na dihay kanang tanglad mga kaidol, wala na mga gilabay kay tanglad mo guna og kining puno mga kaidol gud. Nya Bombay mga kaidol ba. Mao mo gid si tirada dia gud. Ay na nagdagang lamas mga kaidol kay kung daghanon guna og lamas mga kaidol, dili mo ko ganahan mo kaon kog dagang lamas kay ang kana pong lamas mga kaidol di po ko kaon na mga kaidol. Kaya na sa yuti isagol mga kaidol, di po ko kaon. Kaya nang carrots di po ko kaon. Kaon na mga kaidol. So dili lang ako butangan kay hugaw na sa kong luto mga kaidol. Kana mga kaidol, tanglad mga kaidol ba. Yawa lagi mga kaidol. So Oh, come on. kuha ko dili kanang kanon mga kaidol, di mo nahugdan ni kanon mga kaidol. So diara mga kaidol, kuha gyapon ko dia. Padayon na gyapon kanang kaon mga kaidol kay pero si Longhair mga kaidol kan hangad na siya mga kaidol kay mura na siya kanang tukan siguro dia. Ya sa diha kanang pili ko mga kaidol, kuha ko sa bawo mga kaidol kay yung bisa bawo mga kaidol. Arong kanon mga kaidol di klaro mga kaidol kay no sa suga ko mga kaidol, ngit ba no? Oh ngit na balin mga kaidol. Hayag hayag. Hayag mga kaidol. Diha nga ni sigal mga kaidol kay mukbang ko mga kaidol kay puting burn out mga kaidol eh. Ya karon mga kaidol padayon ko di mga kaidol kay puting ang hamal ko di mga kaidol. Pili ko di mga kaidol. Pili ko di paa tirada ko di mga kaidol paa ba. Araw. Ito di paa di paa. Araw. Pulon di ay. Pulon di mga kaidol. Lumi mga kaidol. Lumiyaw Ito ang birada mga kaidol niya kanang paa mga kaidol birahan ko na ron. Sige salamat kini mga kaidol ha.